to fa mai te sa. Tātou mōni mawina fo inisio tātou ekalesia pe o na whaatalo whaatu tātou ta masui o tātou tunu whainga malo. Tātou whelo a imanisio na o tātou ta mai maisia na mamalu o tātou tunu. Whaatalo whaatu waile mamalu o tātou ekalesia. E ona tūlanga whaarupe, mālor soi fua manuia. Tula iatu ona o lea si singa tātou ti a kono i lea sā ma lea sā. Ea, mua ia sia lavo tātou mātua i tono ngā luenga. Ea, lo manuia tātou ta mātua ina, pia pertina, ia marenofo alo. Ea le ngata fo ilea na o lea si singa ti a kono i na i o tātou tau a inga. Malavo o to sea. Bōni mawina lea si singa, na yo tātou tina le tuatu lumo ngase lumo le tua, tina ya flora, tina ya ta ya opo, tina ya tuinei, tina ya fei, na tina nei o lo ta wivi pea ma o tino. Ea, vi ia le tua, maua le malos whaafoina. E Manatua pe taro sanga so tātou ta tua ya tiri iai, ia manisio lau whainga ruenga le tua o finau pēr mo malos. Tau ina iei aonga leo le tua. Vai malua puenga e. Bau aile vai malu. Wha mawhana whanai a wale. Wha ifo tau a fiafio le malos. Tau iwi pēr na yo tātou ta mā neima na yo tātou tina. Tō pe luma i tātou sanga. Le aso ma le aso na yo tātou tau ainga. Le whaingo whio ne vai tau. Ta iane a tātou ma tau pele tua. Tātou te maua e pēr malos whasili. Ia le soso atu le tono le tātou ngā luenga re nei taeao. Ni isi o tātou e kale sia o lo to e sea. Bōni mawina o lo o manuia i le lofa ma le anga leo le tua. Ia, soso atu le mananganga vai vai. Ta uia ni lofa le atua ele, se fe au o le a mana waina na uauna le ne yaso. Ia e whao Sofia e pēr ma ta po e pēr tātou o la ngā lua. A wale nei vai tau e maisio le ifui fuato ngā luenga whai o le ne tau sanga, whamuria le atua le tātou e kāle sia, maisi sa mo poto mai o whaafonga mai. Whamuria le atua tātou ta mā martina. Ia e maisi nei o tātou whanau manuia ia tau manga o sa patipaia ma lewa tele whaftai. Momoli atu le whaftai tele la inga ti akono i le ngā luenga na whenga iai le nā fwoi vai aso se pā ia le ni tai au la ngona fwoi le mālie o le alofo le tua ia inisi o tātou tina sa whata otolia i ai o ngase ai le awa te a maitua i ainga le ngata i le ale vi ia pele tuono le manai o le nitai au i le vava ai atu le aulusina. Io e whaaftaitele le awhea ia ma le asiasi mai o le tonu le kalesi o le Etena Fou. Le ia whaima malai of sota inga a wale so i fua whaitaulanga i le tua. Le elongona i pele a nganga vivi ima le whaamalo tele. Lau e fionga le whaipule ia o leo maitau atu foi. Ia o lo ia i foi le fionga le sentoa. Ia o lo fionga utu ma me se foi le tina. O mitanga ia o le loto. Po fel me whengaso loa ia i le tu. Le ia taula lava i le tua. A wā oe mao i tā matua i le tua. E toa i le tua. Tā te manuia i le tua. Sei tātou whamaulalo i le tua e ala le tatalu. A whaia mamalu ma pa ia le nei tae au. Sala i nā mamalu, sala i nā pa ia. A wai pa ia ma mamalu o le o lo mātou whaitau langai. Le tuo le vavau. Whamai e le muta le alofa. E wha vavau lo nanga le lei. Whamai o lona file mu foi. E le ngā se aise isi. Ai nao na mātou patipatia, mama moli whatau langa, pese le tuoma le loto wa whaafutaiae, i la wa Tofaeono le nei tae au maua.
o mato wola. Io e pe o le funga o le vau pe no whamai le whaisalamo. Mai a o soa ele lao na mangu ai lea. A o laua fio le tua. E pua ina mai e le ola. Ma le ola atali. O le ola la lea. Wa manino mata i lona vaai. A wa leo sanghai le tua i lumaunu. Le tawasa ma le malanga ma mau mai o ta mama tinao le atunu. E le i whaingo fia le wālea. Ai ona o lo wolofa. Le e malu pui puia i lato. O le ua maua le nei whailoa inga. Ua tau mai. O lo soifua malolo ina le aulu sina le nei whangaloa. E o foi le nei au lotu. O le ala le ua mātou whaaftaia oe le tua i le nei tai au. A wawa mawalunga matoi manu malolo walofa. I le mea nei. Vi ia la ua fio le tua. A wau le upamoni lava. E leo mamau ese i mātou i le vanu le ataleoti. O le upamoni lava i te leo ina le mātou lufafo ma le toi fo i mai. O whaalewe lave te tupu le tua lo mai tauina ma mātou whaalongo i tala wha mau. E o mai e le oti pe o le emo le mata. Ai whaauta i lo sirisiri ese le tua i lo tau au ina le soifua Samoa, le soifua le Etena Fou. O le mātou longona mali e fua i le anganga vivi i lau fio. O na fisiringi ai fua i le i lo mātou vai. O sa mātou le leipo o se anga ua wha maoni mātou toa. Mātou tau fia le ai. A wao la ua fio le fua nga e la walofa i le tangata mana me fai. O la ua fio la le tua le alofa le tua le ola. E te pule sa olele le tua i lo filangalo. Ai mese o lo fua i pa ia. A alu ale nei tai au ma le aso mātou sulaina lo wanga le leima tau atu lau sirisiri ese sala ina mātou vi ia oe le tua. O ai ele tangata o e sanga manatu mai ai. O ai ele tangata e fo ia elo na whatu tua. Le lei nei wha le tonu tai au. Ai peitai le tua te le tau fi mauma e whaitau lau mata. E suru ia pe i mātou i le marama lama o le ola e mese o lo walofa fua i fua. O le ala poto leo lau nuu i le nei tai au ma moli i ate oe le viinga. I e tu mau lea i lau fio e whaavavau lava. Tama. O mai se tasi vaengo le atunu tutuila mamanua. Whaaftaia le tua i o tō finga. Wa e maloni se o whaiva o ta mao le atunu ulo mātou mafuta. Vi ia la ua fio a wao le tatalo na molia le li e. I ate oe le tua o le manao. O lo sanga i atu le tua. I a wā le sailinga lona lua. Alofa ngia le tua i ai le whaunga. I ai lo wolofa. E i ai lo anganga pa ia mo i mātou malawa. Mātou Manatua foi le taitai o le nei whainga malo wa mātou whai malo ai. I lana tu lai mai le tau sanga o mamua whau penga ina. Maua le tō wha. Maua le alofa. A wase manuia o ia tangata e fia ma le tō tele. Mātou wa aia le lalo langi le tua wa whaina. O le fōwhanga le tua o le oto iailo na atoanga pēn mwai fōwhaina. Ono o le tangata. Tama alofa ngia. Fiso soani ia i mātou. Ia langa maluina i mātou le tua i lo file mu. Au maia le alofa feo fōwhai ina ia fausi ai, ma malusi ai. Le nofo fea lo fani e peone e finangalo iai. O malo fitau wai. Au maia lo file mule tu e wha matala loto ia mātou whai onga ma whiwhininga. Ina ia saunga le muai le ola e peone e muai fōwhaina. Mātou Manatua le leo le whawawau, le tala le oti, lo ngona pea i rama le tua le pai mai le aso, alo whangia le wha mai senga ma lau wha mawhanwhananga.
O le savalinga o le tangata i le nei lalo langi mātou mautino e le whaavavau i mātou i nei. La ke riso wa omana o saunia. Le maota o lo ta mai na i oru fale ila u whatua tua ta ma fesosoani mai. Tau to lua la mātou vai vai. A o mātou ta pena se ala i malo i lo malo e whaavavau. I atangia ia i mātou fōlinga. Na fōfō i nai mātou. I atangia le alofa, le ami o tonu, le ola fe wha mangaloai. A wau fuava aia ia le tuaina i auru fale i mātou i lo maota e whaavavau. Whamanuia le nei e kāle sia, i ona ta ma ona tina, se i o lava i le toi tangata. Pule oi le ola, pule oi le mātou malosi, ia o ina i mātou, i le whaonga ina le tua, o le soifua ma le ola mo oi. Mātou Manatua ma le alofa le tua le nei vaitau, fa mai o Tofaeono le whaaloalo ma Manatua i lātou, o fita tuai. O le nei sao le tonga lo mātou maua i le nei malo tele na fua mai le toto malingi. Le soi fua wa wha mawina. Alo fangia le tua. Mo e o lo soi fua pea. I tau a au ina le lātou malosi. Lātou lo o ngā lulu e nei i le militeli. Ia leo ina o lātou whaiva. Manatua tama whanau le nei lau ele. Po o whea le mea o au mau ma lalai ma wha mautu wai. O ni ngā luenga o ni a onga po o ni a. Ta ma moli atu o mātu alo whaanga. Ai mesi o le mātu nau ta inga i le ia malu puipuia. I le alofa la vea i o la ua fio. O lea foi se wha soa wha le anganga. O saunia me e ta pena mo i mātou. Manino la mātou wha longo. Ai whao ngā le vai o la wata li i le tua i mamoli ma whai ma ave whi au. A wale a so malona wha moe moe. God, we ask you just to bless us. That's all. We ask you just to bless us. We're not perfect, but create us from that perfect being, our Creator. Teach us ways to be perfect. Teach us ways to love and serve you to our capacity. Teach us about fulfilling our calls that you have given us. Care for our families. Care for our children. Be their upbringing, O God, in this decaying and dying world. Let us show love. Let us be a reflection of you, O Lord. In times of need, let the people of Samoa be there for them. Let us be a reflection of you, O God, especially our Lord who hung upon that cross. Last but not least, we ask for forgiveness. We are failures. We are at fault. And it is because of us that you were crucified on that cross. Le tua o le ifonga o le ale tō lau atu. Awa loa ne e sila fia. Ua peo se ia ua fola sia I malai. I lau sila fangati. Malu ave I fale lo finangalo. Ai awina mai mo I mātou se maftanga ua whaafawina. Awa ua whaamangalo ina I mātou. I le alofa mo tumuti vale o lau fio. O a mātou tatalo ia. Whaatasi e mo tatalo lilo o tangata. Ma moli ma le whaaloalo. Ma le nau ta inga. E pule ai o Yesu. Aua ne I whai o mātou loto. Nei se yo o I le whaavavau. Whaavavau lava. Amene.
Se lau sifunu matasi. Se lau sifunu matasi tātou pepese ma vivi ai I le tua. Taumina tu spaia. Tu sai foi mal fascinoala le kalesia le non tu sfeita waso. Tatu yei neile le lautusi salamo. Salamo se lau mal tonu. Au le amata mai le faitau mai le faipumomua. Ia se o atu le sifun mal fa. Our text for this morning is taken from the Old Testament, the book of Psalms, 103. Verses 1 to 14, we will read from our Psalm 1 Bible. Lautusia salamo, selau maritolu, faipumomua, se o atu le sifun mal fa, tātou faitau felaflafua, iai whaafonga maia. Ila fionga pa ia o le tātou watua lo wanga ngai, ia whaamanu atu i le lii o mea umafoi o i te tonu i a te au, ia whaamanui lona swaf pa ia. O le whaamangaloina wa mi o leanga umalava, o le whaamaloloina umai atua uma, o le malia ai lo manao I mea lelei. O le whaafowina lo tau le lea whaapei o le aeto.
Na ia whailoa na ala ia Mose. O ana ngā luenga i le whanau ngā Israelu. E lea o ai mai lava ia. E le wha moe moe fo i lona tō sā e wha vavau. A wā e pei ona maualunga o le langi i le larolangi, e wha pēr fo i ona tele o lona alofa i e mātatau ia te ia. Whaitau se o te sifunu mar whaha. Praise the Lord, O my soul. All my inmost being, praise his holy name. Praise the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases, who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion, who satisfy your desires with good things, so that your youth is renewed like the eagles. As a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear him. For he knows how we are formed. He remembers that we are dust. O a fionga pa ia le tua. Ole, ta iala le tua. Ne ia fsosani le savalinga o lana whanau. May it serve as a compass, a guiding light, as we continue to strive and walk forth for Jesus' sake. A wai mai pēro wanganga pa ia i mātou so swani matau tō lua, a wale wha moe moe le nei tae au, ia i umatau lunga me uma, i le vi inga o lau a fio e wha wavau lava. So I fua manuia, ma lo lava le, te wata i le mamalu le kālesia, se foi le malanga manuia mamalu o ta mama tinao le atunu vane au i tō whinga le malo i tutuila mamanua ia o leo o tātou whaitapua inga i le nei tae au whaafetai tele i le manatu mai le nei e kālesia o mawhai e na whaima masotanga i le tua. E mawhau lava le manu lau tilo o mai e le tusi whaita waso fa mai e a, fa mai o le ala e Manatua i le tua. How God remembers. Ai, o le sfutolu sulfale o wha matua i le tātou launga le nei tātou e wha whonga mai a o whaita wina fa mai e wha pei o na mutu vale. O le tamai lana whana, well, you know, e wha pe nā fo i lava o na mutu vale, o le alii i e matatau i a te ia. A wau si le fia lava e ia le mea na whai ai tātou. U manatu ia o le efu lava i tātou. As a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear him, for he knows how we were formed. He remembers that we are dust. O le ala e manatu ai e le tua. How God remembers. Life. O le soifua ma le ola o oe mau le tangata e foi ai. E le tu mau pe tā mau se me tasi. E sui ai. We always change and we move. Manuia ma ato toa nei. Ia e whale tonu ma whawai tai au. Ftai ai lo ma tu ngā o le ola. O na sai ai lea. We complain and we murmur. Sa ili se ala I fafo mai whaingatā ia. O lo fsa ngai mai tā ua. O le whamalo si au la le whaisalamo mo I tātou. Le au whatutu ai. Ma fau I le leima si ese o le tua. The psalmist encourages us
all the believers in the house of God here today and those who are tuning in, for us to focus on God's goodness and not dwell on our shortcomings. Not only that, he's telling us and he's charging us to actively express the gratitude for his constant love and care over each and every one of us. Salamo na tusia Tavita le tupo Israelu. I was trying to search for the time e leo mautinoa le leile le vaitau. I ought to tell it, our scholar, they look at the language, the structure of it, and the words used in it. Ona whamaiai lea e. Masalo le teimi ale. I le soifua Tavita o le teimi wa ngae o na matua. O le taua fiafi o le ola ma le soifua le tupo Israel. He sat there and he composed himself. Le vava aima le toito manatu le mea na iai le ola. Teimi le toa I tua le wha moe wha ngā solo le mawhau. All he's seen before him o le alofa le tua. Mai lava I le teimi na wala winai o ia ilona talavou. Se ia oina avea ma tupu longolongo ao le no o le tua. Pa wale mea na manino ia Tavita ilona mawhau o le alofa le tua. So in other words, o le salamo la lea. O le salamo le pese a Tavita ilona loto wa whaatumulia I le whaftai ono le alofa le tua. Let's dig into the passage real quick. For mai e ha, lo wanga ngai e whaamanuatu I le li. O mea umafoi o I te tonu I a te au, ia whaamanu I lona swafa pa ia. Si a tatu dissecting le whai upu lea. Leo for mai o mea umalava, whatever's within us. O mea umalava I te tonu ia I tau for mai ave la ia. Ave mo le tua. Ave se whaamanu wai le li. O le upu le whaamanu. Translation le, just pa I palangi o le blessed. E sau mai le upu whaamanuia. O le whaamanu I le tua, o le whaamanuia lava leo o le tangata I le tua. See, blessed derives from the Hebrew word o le baruch, o le salutation. It's a form of addressment. E ave I le te tau na ave iai le whaaloalo. Whaamanuia I le. Ia sau I lona I le upu leo le baruch ata Adonai. Blessed be on you, O Lord. It was a form of salutation I le tatalo whaiutaia na masani ai uma I latou. Blessed be upon you. It's an expression of deep gratitude. Out of silly. I say alai whaamanuia be whaamanu wai I le tua. For my Tavita, o no mea alofa matua tele na wā. Then another question poses, what are these gifts? O ala mea alofa ia. For my le tupu, o mea ua whaia le tua. O le whaamangaloina o nā mioleanga. O le whaamangaloina o nā ngase mamai. O le whaolaina lo na ola mai le ngutu o le tunga mau. O le whaapaleina o ia I le alofa ma le alofa muti vale. For mai o le e mali ailo na manau I mele le uma. For mai e whaafawina fo ilo na tau le lea e whaapei o le aeto. Ia mesi o lo na alofa e pele I ha Tavita. Le tala noa I Tavita. O lana mea alofa o le whaamangalo. The gift of forgiveness. Manatua e Tavita le tele ona se manga sala. We all know that. David has a long list of his failures and faults. Regardless of how long the list was, God forgave him. God gave him a chance. Manatua Tavita le teimi na iai o ia I le ngutu o le tunga mau.
Toe a maliu ma whanu mauti ai. Ai whamai are tala. Na whaasau ina lava lona ola I le tua. Manatua ta vita teime ia au I le ala lea. Manatua ta vita teime ia na au le whaingata lea. Whamai o inana la ngona ilo na nganga whamanu. La ngona ilo na nganga whaftai. I le pule au le tua. Le au fiai. The community of God's children today. Whaafia ne e iai ma o iai. I le vanu le ato leoti. Whaafia na tanga salamanga leanga. Le whaamaoni I lumo le tua o le soifua. Sanga I matu ngama matu itui o le ola. Ai whaasau mai. Rescue mai. La vea I mai ta ua I le tua. Whamai tā vita. E le I whaia e ia I tātou e tusa mā tātou angsala. Whamai tā vita e le I taui mai foi o ia I tātou e tusa mā tātou wā mio leanga. For he has not dealt with us as our sins deserves or repaid us accordingly to our iniquities. I'm done. What more can we ask for? Ese ile mana yema faola to tonga upuia. But these were the words that was in reference to Israel. Opuna te ta'i ai tā vita le whamoemoe ia Israel. Awana whapeo se tu e tau I masui. I believe not only Israel, but oi mau foi we would be nothing today. We'll live on the tatu whanu. Whaafia le whamaoni I le tua. Whaafia na anga salama miuleanga I le tua. Ai tua wanoa lava I ai le tua. O le salamo le nei a tā vita. O le ana whaia Israelu. Toi whamanatu ia Israelu. This is a psalm that urges Israel just to remember and never forget God's mercy and grace upon them. Awalu pumoni ale mawhaita uria le alofo le tua ia I lato matato umba. Whaawau le passage e peo na whaita wina. Whamailo tā vita awa e peo le maulungoa o le langi I le lalo langi e whapena o talanoi le alofo le tua tau measure up le alofo le tua. A talanoa tātou I le langi. E leise ngā taanga. We don't know where it ends and it doesn't end. It goes on and on and on. It goes to infinity and beyond. Leo whatusa I tā vita le alofo le tua. It's infinite. It has no closure. It knows no end. Ona toi talanoa mai leo tā vita whamai e pei on le. Le vāvā mamao o sa sae ma sa sifo e whapea o na whamamao ese lava e ia I tātou o a tātou soli tu la fono. Wow. Sae, sifo. E le mawhai o na fuaina. We can't. E tātou le iloa le mea ngata I le I tūlangi. Ai leo whamai le tala I tā ue whapena le whamamao. Whapena le mamao le me e la fua I le tua o loanga sala ma lo se ma tā vai. Ma I la fua lava I le tua, I le nuu, I le mea e le toi Manatua I nai. People, when God forgives, God forgets. When God forgives, God forgets. O le mātou whaasoa le nā le au le leo le asua na nafi. O le whamangalo, forgiveness. The story is that He wipes away all our iniquities. He washes away all our sins.
And he just gives us an opportunity and a new chance at life. He gives us a new slate. O le winga le na o le whamangalo. O le whangalo. Lafo I se sai, lafo I se sifo. I le mea e le toi Manatua ai. I'm emotional on this because it's telling me that if God is trying to push and place our sins at a far distant place, so far that we will not recount and remember it, why do we remember the sins of others that has been done and applied unto us? O le ala le me e Manatua I pele le anga po le se le sala o se tasi ua whaia I taua. O le atoanga no tau po le whamangalo pe no talano atu I autona au leo anafi o lau whasoa fo I leo le ni tai au whangalo. Simple. You forgive and you forget. Aua le toe asia aua ne toe Manatua ina. Let's go back in the text. Peitai. Engalo I le tua tato ang sala. That's what I'm saying. Engalo I le tua tato ang sala. Ai le engalo I taua. He forgets his sin, but he never forgets us. God will no longer remember the sins when he forgives us, but he will never forget the sinners. He will always remember you and me and all of us. That's why David wrote this. He was overwhelmed with joy. He was elated with gladness in his heart that he has a God. The God that gives him life, that fulfills his life, that sustains his life, that doesn't counter him with his sinful and his failures. For mai la ia le tamatua. Mai e whapeo na alofa muti vale o le tama I lana whanau e whapea fo na alofa muti vale o le li. I e lo mātatau I a te ia. A wau si le fia lava e ia le mea na whaia I taua tātou. Ua manatu ia ole efu lava I tātou. Our text says that as a father has compassion on his children, so too the Lord has compassion on those who fear him. For he knows where they were formed, and he remembers everybody that we are dust. O le ala lea I Manatua I taua e le tua le au fiai, a wā o ia na whaia I taua. Whamai na whaia I taua e le fuef. How then can God forget us when he created us? Le fuefu le na fausia I oe ma. The dust in which we were created, the dust le fuefu, it's nothing. It has no meaning. It has no shape. It's formless. And you know what? It is lifeless. But from that nothing, God made something. From that lifeless, God made life. See dust le fuefu. It reminds God of why he needs to love on us and to give us life. God remembers us because he made us. For Maile Talo le Fofoanga, the creation story states that he breathed life into the nostrils of the dust, what was made from the dust, and man became a living creature. Le whanau le tua le neitaiao wa Atua I le alofa le tua. O le afuanga tonu lava lea na tusi ai, na fatu ai, na pese ai tā vita I le tua. O te tāo fi, o se pese fo I le tala whea ngai mo oe maa ule nei tai au. O le pese wha ailo ai le anganga wha afta I le tua, a wawo le wha angalo ina oe maa umai tato uma e le tua. Le tua I Manatua I tā ua I teimi umo le ola. Teimi le a sili ai teimi o popo ngā ma whaingata. Ti ngā lo wha le tonu ma lo le anga whaia.
e fa mai a upo le nei tae, fa mai e ave le tua i o sai, e la fo i o sifa, ia oua nei toi Manatua ina. I know o lava i le tumutumunga le ola, that he remembered you, and he remembered me. No o lava i le tumutumunga le ola, na Manatua i pe e ta ue le tua. I le awina mai o lona halo pele totasi. Se i tānu mi ai loa o a tā e leu. Ia ma, te tala release e le imprisonment, te tala i fili o mea. Ua levo na sai tia i tā ua i le amonga le polonga. Ai fo mai ua pua ina mai ai le ola. O le ala le na, e Manatua i e le tua. That shows that God will always remember us. Now, all of us in attendance today and online. Ele sisi pese sili atu. E tali atu ai. Ile alofa le matua tele matunua. Olo ave olo wola. Ole ave o taso, ave lo tamalos, ave lo taloto. Ave vai maliva, ave me uma. Sei ta fa manua i le tua. Sua fai sua. Me le pese se la unima sfu ma fitu. Au fai pese.
o le mātou whaaloalo le I lau a fio le tua. O le tautuaina lo finangalo I so sela. O le ala foi leo le tūla I le ava ma le whaaloalo e titawai. E moli atu le mātou malosi. Ia awa le wha moi o lo finangalo I le nei lalo langi. O le mātou taulanga lea mo oe le tua wha pa ia. Ai anga le leima wha manuia I lau whanau o saunia. Ono kiriso Yesu le li o le ola wala tuai na mātou whainga taulanga. Amene. Ai lei tu lei atu le fionga le teitai fono. Ia awa foi le saunuanga le te mao le nu. A vea le nei ava noe. E tau mawhai atu ai se whamtalanga. Awa e le tu maina. O le soifu ofo. Ia awa le tautuaina le ngata o le militeli ma le nei malo I Amerika. Au le soifua na ofo ina ia mau ai le sao le tonga. O eolo o alala mau I Amerika nei. Atua ai ma le nei la alulangi. You know, there's something about Veterans Day every year when it comes across because I don't take it lightly because even Jesus said there is no love greater than someone laying their lives for the sake of another. But that's what these military people did. E oma le mautinoa, e yele the chances are, e yele ava noa, e le toi foi mai ai. I know lava ma le wha moe. Le ngato le tautonga I to le vāle malo. Au le o le alofa I tangata anu. E ai oe mao. O tae au lao le. O le aso le veterans. Fita tuai. Ia o le mea alofa. Ale kale sia mo utu. O mai ta alofu ta alonga tae au. But it's just ewiana fatova. But I would like to ask all the veterans who are in the house of God right now, serving from the past and even to the present, please rise. Osa, alala pe o ilalo. And lady alala, please. Awole ma fa min mole. Leo te loa umatangata ia. Eo fo ia tatu malo siasi fa min mole. Ya oina tautua I le malo tele. Please remain standing. Fa min mole. Fa aftai no fionga matua. O fionga foi pole le I la veita ua le tofinga le. Ya ole a o atutina. Ya e fato va. Ya ole ula e whailonga ai le anganga whaftai ma le anganga whamalo I la auto soifua tautua. Mana ia tele le background music, sir. Whaftai. Everyone give a big round of applause for our veterans. Gloria. Lift out. Toi mai tasi asi pati fa man mole. Ya. O to toi se ula litina. Ya fa ula I fole 4-star general nga osa fa man mole. Ya. Fa kaya ko lo sungal ko inga mole mga iyo. O mako ngai malo ni kaya. Sa esi ki ngā siasi se kare siasa. E ulu whale aku ural ki ngā ole. Whai whero e mai whai wheau. Mai whai wheau. Wa mai o tina. Mai tina. Ole oro manguia na wa whawhikai. Whai mai ale whai wheau. Ia vi ia leli. Whai mai tina. Ia. A oi e a kako vi ia. Vi ia leli. Maka ngō whielge kai au. Vele fa ka va fa fero ya kuai. Pa ia ya fionga fa pule o ana mai kupu mai o sa moa. Ia ngai ka ko ki nga ma kua. La usinga. O afu ka kua ia po ko ka o foi o ko ulkai kongo. O ainga.
Ralfanga mai kālesia. Ia yo a ialo whangau. Leo pa ia sawo o aile ngā kara ngā kōle ke ka fōu. O maru ali e le kai au le sa paki o le kua. Ngo ko wafio mai makala au mai. O maka ngofi ali sa nginga. Ia o le fo i ma maru le aiko le aoa le sua kol ko inga. Ia Ailao Malepeai ma le tina ia Doris ko Tofaeono. Ia pa ia ngā o le kia fōu. Lea pio ngā ieri kai au. Ngā o le vi inga la e whafo i le kua. Kai mailo ko soifua. Maua so mako wola. Ka ko whera i mangui ai. I le sāri ni kai au le rofo ma le anga le leo le kua. Ia fio mai ma kala mai au. Ia ai ka po e mea se i o liwe whasa karai. Whafika ia ngā ruenga le. Ale sunga ko inga. O lele ua malanga loa whaarupe sa ili mafua se ngā ruenga mai e rau sunga ko inga. E sa ili se mafua wār whanga inga o langa whangau. A lele ua mai au ngā e whaasenga kūrau ngiu ai karakara furua whiong pai a lea kua. Whafonga i ngai ma whanga i ngā ili mafukanga ngi kai au. Iau ki karikongo o rako kau mafa mako ai me ai whale anganga. O māliria mo mako mā onga. I ngā ruenga mai ai ang whikai ku ngai rau sunga ko inga. O pue whail kaukai. O kaukai lava ia e li maka parapara e māsangi onga whaiva. O mārora sisi. Mārora pupu e moa. O wa au kai pingi pingi. Ie ngoko ari moanga. E ngā ko au ai kue ora ko saa. E le kau selu aku lau sunga ko inga. Ai wa koe whai mālo man whawkai kele. Ngā ruenga ngi aso. O le mako kakaro whai pēr. I alofa lea kua. Ma mango a ka wharu lua so i forkingo. Whai mālo i ngai ko. Whi mukiu ke pēr ngā. Walau i ngai lo lua so i fuar. Kai inga o le kāresia. Pulenga man ka ngā ruenga ia mesia le kāresia o au. Ia o le mako kakaro foi. Fuafuanga i. Whai ia kou sunga whai pule ma sa moa lo poko mai. O arawa fuafuanga kou sunga mai makala au mai. Ia li kia rea kua. Ia o kou kau whainga unga ia manguia. Koi whai aku ia kongu. Ia o kou whaivanga. A wasa manguia o a inga malo mai ku malo ai. Mai sa ka kua kongu sa moa. O lo kou wau mawai. O a whai fuafuanga i ka kou ki ngā mako kua lofa lea kua. Wha popo so i fua. Wha popo ngis kau sanga e lo kou so i fua kingo. Au ngai pēr. Kau kua e pēr. Ma whai atu whina ngāro le kua au ka kou so i fua ai. Mau ngere no rangi ne ku mau. Wha mole le karasia wha mun mai. Pēr umar ka kou saunginga ia whawkai. Ia le nawa te atu se leo le sunga te whonu. Whai mo tātou sui wāse nganga whaafitai. Tu se ai fo i male tātou tapo inga le asu. Te tonu ia o le ale a Sirius upu. Tu se ai fo i male nei tu la. Ia o tu la atu. Ia o le tu langa masani. Ale tātou e kalesia. Ia e ala i tau langa. Ia whapena fo ia tātou la fonga nei ta au. Whaafonga maia, ia o lea laulominatu. O le tātou taulong tele, sa au ina nei aso, o le au leo leo, taulanga le au leo leo, se lau maritolu ta la, se lau maritolu ta la whaafitai. O le alofa le
ia lo ia le fono mafutanga tina ia matam fainga foi o tato o tolvo ia awa ia le Family Sunday ia e Etena Fou Church ia nuteleina la sunga toina tanane foi le malu le tato fia soifua mai manuia tato aso ina se whamtalanga. O leo wa watu se langona le fionga le te fono, il mamalu le tapo inga le neitai au, vale au le wa fionga le matua, au le fionga foi le senatoa, le wa fionga foi le faipule, ia o le mamalu lava lea le fionga le kovana, ma le pa ia o le malo i Amerika, i tutuila mamanua. A langona ile anganga fia ma whaangetia, o tātou whaitaulanga i le neitai awanga le leile tua o whonotanga ma fuafanga o mafuai i e le toi taliu si tai auma se malamba o maumua i e o wholau ma le file mua le tua. Le mamalu le kālesia si le tanga ifo le nāwa pēr na wha leo atu wa aile o ngā tutono le vai aso ese i alo na tāua o le tātou tu vai le whai lava le aonga tuspa ia i asurunu. Wa ai le tae au le stonai, o le tātou tu ngā vai fo i le lea, i le tātou tatalo, i le maftanga le au leo. Sau ninga pa ia, e fiso swani i malo soifua, malo wola, i a tātou wha māla losi mai ai wha mole. O le asao maumua, o le awhatau nuai le whilau ngā inga o a fiso swani o le tātou pulenga. O le tātou tofi le sunga i a whatu vivau, i a mai le kālesi o le whaalingo le alofa. O le tātou sui e whaimalanga, i le sunga le o ia osa, o le asua tu ia le kalesi o le whaalingo le alofa. O to whinga ia le tātou pulenga le vai aso o momua, o le tātou le awai, o no le funtanga le mtanga luenga, e whaia le lo le fionga le teitei fono le komitio le autuina, le sunga ia lionga, i le susa o momua. Ia ai, whamana losi le tātou ngaluenga, ma na ia le totele lau fai pese le asa ai fai au ngā pese sa ili pe na o le to lima ia le ia le ulangia le fai ngā luenga le tua e wha maoni mai fo i le tangata e wha maoni ia te ia ai valvalusia o le whau wha maala losi mai le ngā luenga wha pese a fai o tu si o le tō swafa ma lo ingoa ia o le tātou tu tamana i fai vai ia tau i le tua e watu le whamaloma le whaafuteitele i a wala whongafonga le leitai au le whaalongolongo atu le tausinga foi o i maue le ngā ruenga la o tau whaaloalo lea la o tau pule lea alo whangia i le tua le malosi wa vea i a whapenana whaafoisia le ngata le la fongo le rofa ai wo o lava i le taulango le sene pe ono tau si le fio le seno le nei e kālesia e to tongi ai le fale tapua i lea. O lea lau tau mwhai lava i le maunga lea. A tonu so swali mai o le tua. O le a whapenana wha mai a stemi puni tau sanga o momua. Anga le leile tua le nei aso maana fuafanga. Maua le tō wha le tua i le mamalu le kālesia la o tau swala pulenga. Ia i mesi ai foe o ngā luenga ngā solo le nei aso. Fa muli mai le au televou fa mole ma le au sape ma e u ma fuanga e ye le tato mise le pe no teleno atu mo le aso fa aftai ia o le folanga fo ile tu low level ma malu le sauninga a o mea ngā luenga tau ile tu af so swali mo e le tau lima a yeini plankeke a yeini jackets e le o to ia ngā yo to fale pe le fa ngā ina foi ia tau au mai ia ile fa mo le au televou ma le au sa ia ile aso faftai Thanksgiving Day o le amatu oe fafanga le homeless le ngata o le se fonga tau mafa ia ave ma ia afu ia ma nei ofu ia e pui ai la tau mai le malulu o le tau o le alo fa alo le fa man mole mal vala au atu ia a tala fe ngai so swani mai le mission o alo fa nau o le kalesi o le Etena Fou. Anga le leile tua i le nei aso ma le nei vai aso sau a matalia, tātou wholau ma le mautino o le tua, le alofo le tua, e le mawhai na tu lafo ia i tā ua, tātou whai u le titalo.
Mātou vi ia oe le tua I lau siri ese, a wale le mawai o lo walofa mo I mātou. Le fiso soaninga e ngalue ai le nei tāpua inga, o le wai umalmanuia. Ua whaitau langa le totele, a wale ngā luenga tau I lau fio le tua e au le manuia, tali whaitau I au winga wha le tua. Toe ngā luenga mafuafuanga le nei asu, mafutaina I mātou I lau fiso soani mai. A mo le totele, o le ata ape, o lo fangia le tua, tu mau mai I mātou, lau whanau uma le larolangi, le file mua oe le tua lo mātou tama. Le alofa tu no Yesu ke riso lo mātou whaola. A o le mafutanga, le motusia ma lo lava ngang pa ia, nei se yo I le whau lava. Amen.